calles. ¿Qué tú nos puedes decir sobre esta problemática de esta calle aquí en La Fogata? Bueno, lamentablemente esta calle tiene más de no sé cuántos años, para serte sincero, que lamentablemente da pena que sea una calle de tan importante para Tenares y que lamentablemente esté como esté. Tanto tiempo, tantos años en las condiciones que tiene. Ya tú puedes ver. Gusto es que tú vengas a grabar cuando aquí llueve por más de media hora. Que allí se hace un entaponamiento de agua, ahí en la calle principal. Que los vehículos bajitos, incluso los motores, no pueden pasar. Entonces da pena que viendo tantas autoridades, esta calle esté así, tanto tiempo. Entonces, le hacemos un llamado a las autoridades que por favor se conduelan de esta organización, de esta calle, y que la tomen en cuenta con el proyecto que viene en camino.